Марий тиште кече йыргешке ӱстел йӧн дене эртен. Калыкле президент школ-интернатыште марий тиштын историйжым да туныктыш сферым вияҥдаш полшымыжым каҥашеныт. Семинарыш республикын тӱрлӧ районлаж гыч марий йылмым туныктышо-влак погыненыт. Каҥашыме йодыш коклаште марий йылмын пӱрымашыже ончыл верыш лектын. Марий йылмым да тӱвырам аклыше, ешарыше, пойдарыше туныктышо-влак пырля погыненыт. Тидлан амалым марий тиште кече ыштен. Республикысе семинарыште марий шанче тӱням тургыжландарыше вич йодышым каҥашеныт. Тӱҥ верым йочасадлаште да школлаште марий йылмым туныктымаш да марий книган чоҥалтме ойыртемже йодыш налын. Мемнан туныктышо-влак книга дене туныктат веле огыл, шкештат возат. Садлан ме таче кече гычын конкурсым объявитлен улына марий книга-влакым возышо туныктышо-влаклан. Туныктышо-влак практик семын авторский группышто пашам ышташ тӱҥалыт гын, ученый-влакым вузла гычын поген, каждый группышто вич группа лиеш, вич группышто жат пашам ышташ тӱҥалыт ученый-влак, шанче-влак. Шанче-влакын вӱдымышт почеш ме шонена, йоча-влаклан марла возымо книга-влакым луктедаш тӱҥална. Ме тиде книга-влакым кок ий жапыште перспективный план почеш ме шонена, тиде книга-влакым йоча-влак дек намиен шуктена. Тиште кечылан пӧлеклалтше вашлиймаште уна-влак пытартыш кок ий жапыште савыкталтше марий книга-влак дене палыме лийыныт. Нунын кокла гыч тӱҥ пособийлан, очыни, Иван Григорьевич Ивановын марла чын возымаш полшыкым шотлыман. Вет лачак ты марий профессор у орфографий правил-влакым илышыш пурташ тӱҥалын. Ты полшык тунемше, туныктышо, газет, журнал, радио да телевиденийыште ыштыше пашаеҥ-влаклан да марла возышо кажне еҥлан сай эҥертыш. Тачысе кечын Иван Ивановын тӱҥалме пашажым марий шанчыеҥ-влак умбакыже шуят. Эше икмыняр ий ончыч марий книга да туныктыш пособий дене ятыр нелылык вашлиялтын гын, ончыкыжым школлаште марий электрон учебник денат пайдаланаш тӱҥалыт манын, ӱшан уло. Электрон учебникым кузе ышташ, тиде шонымаш эше тыгай мутланымаш гына этапыште. А тачыже мый нунылан, марий туныктышо-влаклан ойленем ыле, мом кызыт нуно кучылтын кертыт шке пашаштышт. Тиде раскладкым, электрон мутер-влакым, чын возым тергыше программым, спелчекерым. Вот тиде шотышто мый каласынем ыле нунылан. Тидым кучылтын кертыт нунылан таче яра. А электрон учебник шотышто тудо эше паша тыште кӱжгӧ, но шонымаш уло кузе ышташ. Тиште кечын тыгак Россий кӱкшытан мастер-классын сеҥышыж-влакым саламленыт. Тыгак Йошкар-Оласе 14-мше номеран гимназийын марий йылмым туныктышыжо-влак уна-шамычым марий тиште кечылан пӧлеклалтше мастер-класс дене палдареныт. Каласыман, таче тиде гимназийыште вич марий туныктышо пашам ышта. Мемнан гимназийыште ула школышто марий йылме арнялан ик гана гына, тиде пешак шагал, но туге гынат йоча-шамычын кумылыштым лукташ, марий йылмым йӧраташ манын тӱрлӧ-тӱрлӧ йӧнымат кучылтына. Тиде уроклаште южнам сӱретленат, муралтенат, кушталтенат колтена. Почеламут-влакымат каласкалена. Тиддеч посна КВН-ым, мо кушто кунам да икымше экраныште кайыше поле чудес семынат урокым эртараш логалеш. Тений марий тиштылан 233 ий темын. Республикыштына икымше гана тиште кечым 1303 ийыште мер ушем-влак пайремлаш тӱҥалыныт, а 1333 ийыште тудо кугыжаныш статусым налын. Эртыме корныштыжо марий тиште шуко вашталтышым чытен гынат, тудо шке тӱсшым арален коден кертын да кызытат саман дене иктӧр ошкылаш тырша. Иван Григорьевич Ивановын ямдылыме у марий орфографий мутерже илышыш пурен шуктен манаш лиеш. Тугеже вес йыжыҥ — марий электрон учебник.